Paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Tiradpas, Tanawag. Tiradpas, Tanawag. Okay, laimbag nga malam naman ang gagayam. Iti dati ba nang hintay pa nagtatariplong iti tangatang. Babaan na po dati programa tayo nga Tiradpas sa Tanawag. Programa po nga mangipaay iti napintas ken mayat a kapanunutan ken mangkita po mga nilisar dagiti bambanag nga suhestyon mangpadayo pa po kadagiti napintas terapid na ken mangkondinarmat kadagiti intrikilo apo iti arabid na ken nya pa po dagiti pay paspasamak apo nga mamwanyo manipod iti entaramenti iti Region 1 nga binukal apo tupat nga probinsya pakaibilangan ti probinsya nga Pangasinan, probinsya nga La Union, probinsya nga La Union, uno Ilocos Sur ken probinsya nga Ilocos Norte. Dagiti apo, dagiti pakanggaganyo, pakamwanyo, dagiti paspasamak nga idanon natanawagan na po ti programa tayo Tiradpas Tanawag ngem sakbay apo nga dagiti bapantay apo kadagita natay tara ti programa tayo at dadati opening remarks na babaan ti maysa nga sunata oy gapo kada kayo nga kabaranggayan dadi apo ti kasla term na gapo king ka o data ba na po ti may pauna kas opening remark ti programa tayo. Diyak mailadawan to'y rignak, palalo nga ayat ti marik-rik sa anak mauma, amang buy-buya ladawan, o ayat ko. Saan ko amalapdan to'y rignak, diyak magawidan tumrem aluluwak, kaput ragsak. Nagpaidugma agiyamanak panangawat mo kaniya awan makaartap kinaragsa ken kinaong biti narikmat keksa Diyak mailadawan to'y rignak, palalo nga ayat di marik-rik sa anak mauma, amang buy-buya ladawan, o ayat ko. Saan ko amalapdan to'y rignak, diyak magawidan tumrem aluluwak, kaput ragsak nagpaiduma
Yon, dadya po ti opening remarks tayo, sikatin ng Ted ti Maris ti Lubonggo, iso apo dagiti barangay official. Yan, nadadupay apo, kalpasampay dagitoy palagip. Tirad Pas, Tanawag. Saktayo ita, kakailyak ti Ilia Santa Lucia, adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna, gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisan kayo tapno makipagrambak, kadagiti adu apasken na ininaw mi tapno nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia, a patron tayo. May kadwa, iso daytoy ti kagasatan ngaldaw tayo, a Kristiyano. Ti aldaw apan nakasubbot kadagiti basbasol tayo. Babaen ni Apo tayo na Hesu Kristo. Gapu iti ayat na nasubbot tayo. Daytoy nga rod ti kangangayadan nga aldaw gapu ti panakaypasngay ni Hesu Kristo. Babaen kani Santa Maria nga ina tayo. Nasudi a panagayat. Kablawan kayo nga rod. Tunggal maysa kaduak ti pamilya. Manipod iti puso mi, naragsak a Paskwa, kinagasat atawen 2026 tayo amin. Banyag Santa Lucia, Bagyong Serbisyo. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain na sapat, dapat balance side. Pinggang Pinoy malami, there you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulan ng pitong ito. 7 healthy habits mo na go. Move more. Eat right. Be clean. Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Care for yourself. Care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan. Sa Healthy Pilipinas. May isa kapatgan na tradisyon kada tayo at Pilipino ti Paskwa. So daytoy ti kapatgan na selebrasyon tayo. Intayo makipaskwa, makimisa de Gallo, ken agsasango iti Noche Buena. Oray pa'y kasano, iti panubok iti biyag. Isinagaba tayo, dagiti kalamidad, manang dalapos iti lugar tayo. Ken dagiti problema, iti sa malubungan. Ngem, ada tayo lagta, nakaisem, napnoan ayat. Adiam yaman, karagiti bendisyon, nga ada alinakam tayo, tiday to'y atawen. Awanen, ti kasamitan, kapanang rambak iti Paskwa. No di, kadwa iti pamilya, iti mangiparik na, iti ayat. Ken, agyaman iti apo, iti basit, ken dakkel, abanag en buray na kada tayo. To'y kapsat, ama, ken gayemyo, Eric Singson, kaduak iti kapisi ti puso ani Grace, ken si bubukel a pamilya, yabrasami, iti naragsak a Paskwa, ken nakaptiya kuma, a baro atawen kada tayo. Amen.
Pinanumuha kabsatyo kin Kristo, bukal ben magay, pakiramanan, ti subukal a pamilya, kahit ato'y manen nga may kumabkablao kada kayo iti dahi iti Paskwa, kaniti sasagbay ti baro atawan 2026. Sabay kumata, ragsak ken nananay asalunat yung madda kada kayo, kasi hindi ragragsakan ti Paskwa 2025. Yan, kastamot ti agtultulay asalunat iti tumunga maysa, iti umay manin atawan 2026. Manayin, to'y kumabkablao kada kayo, bukal ben magay, manibod ti Ilia Cervantes, Ilocos Sur. Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Siya ni Corazon Agusto, ngagna iti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocos Sur. Halos nga gapabol dito ako nasursura kami, sir. Siya abot ti kapagkatanan nga gapabol. Paramidin da nga bado, bed cover, table runner, ado ti pakaramidan ng sir, ti pa. Sapatos, nangabak pa yun ti sinela, sir, ti abol ko, di kanawid ang tatay. Tiyan usaran da nga sinuli, di ka kapas. Yung tatanawang matagmumulang ti kapas dito yun, sir. Iso nga, gatang kami. Ti apok tito mga babalasang na bakasyon, sir, agabol da. Makadano mo di Amerikan, kadahapan. Ta ado mo ti umay dumanon dito yun, sir, nga gumatang. Nagarami dakti pagsakarandan, sir, tanoy ti kasta kuno niya ti gayet ya order, sir, nalakada lang nga arami dinan. Nagiti apok, sir, narasasarap pa idang nagdesignan. Sigurado ako, sir, nagtutuloy ta. Nagpigsamot tan, sir, ti Kuan, agla ko, nagadumo nga may gumatang, sir. Lingjak pa kaya kabaalan na supplyan nun, sir, ti susuki, ti order. Ta agon online dati apok, sir, kado pa ta order di Amerikan. Wala daw ito naggatangan. Kuyogan ta pa kaya kuyogan pa ni Congresswoman. Tirad Pas, Tanawag. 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 Ayan, tayo pipigsa tayo mambasa, di ba? Ha? Oo na. Dagi tayo open na po ti transistor radio na. Kaya nga stabat na po kada tayo digital television da. Iti YouTube, lakat na yung bag apo nga malam tayo. Ang mga nagkikita niya, iti palag open tayo. Kada iti transistor radio tayo. So nga kablaawan tayo. Uy!
nalipatak na kayo, nagitay gayam ang kasangay tata. Tata December 18. So 17 days, 7 days more to go. 1 week apo nita. Nay talagang adapay ti gundaway nga mangisagana po kadagitay kabalan tayo nga isagana para ti Christmas season. Yan. Anya iti narigat kay sagana. May sa tinarigat apo nga isagana kada iso dagitay material nga bambanag. Ngam depende apo dahita material nga bambanag. Ha? Dahil nalakang nga isagana. Kas kumati food preparation. Ngam to say you directly di talagang narigat apo nga isagana datay masulisog nga rik na. Data, meaning to say, dajikat ko sawan nata tilinakob na apo data dahil kinagpuno saan ang makaramid ti basol. Amin tayo, narigat data nga ramid din, di ba? Dagiti panangpukaw tayo ti nalaka nga panagpupudot tirik na kang puso. Dagiti kinaulbod. Dagiti awanan iti panangdayaw na ti pada nga tao o something like that apo kasla dagta sa ti kunada nga narigat sa nga isagana. Ha? O panunutin jaw. Panunutin tayo data. Iti narigat ka nung nga isagana so dagiti nadakabak ka mambanang. Ha? Kasano nga isagana amkat dati ka nga nauyong. Dati ka nga manag-uyaw. Dati ka nga dati managipapan. Dati ka nga dati obligaram ti padang matao nga inborn kanyam data nga pulos nga saan nga nagbalbali nga nag-ikan. Dispensara po no pagkabasulak man kadagiti at daan ti kastoy nga ugali. Pagkadayawan mo dagiti awanan ti kastoy nga ugali. Naitaya, kaslan no pagbigay pagbalensi kaya manong nga tatumay kanyak umanamong na jay panunot ko. Kadagiti narigat da nga ramidin dagbalbalay kem nalaka nga ramidin nga tultuloy dala dagiti napintas apo iti ramid na. Kas jay data para ti Christmas apo data. Masapol nga pasangbayan iti Pasko nga nalinis ti konsensya nabalbaliwan dagiti nakunako nga narigat nga mabaliwan. Kadagiti kunako narigat da baliwan na ta. Dati da nga nauyong. Tano nauyong niya may sa tao at da kanya na dahil kinalibag. Managulbod iso da jay. Napaidam. Managimon o managtagikwa. Kasjay kano iti ramon, iti linaon ti maysa nga nauyong nga individual a tao. Lagi animales ko no baysa nga baka ket nauyong sumangdulatan. Narigat nang ikatan na dyan. Iti kaskastada ko, sige da apo ga ibiyahe da sa Pangasinan. Talagang i-coordinate dang kadagitay nakanan dagiti slaughters. Dagitay. So dagiti nagdepresya ngam ti tao ka sa ang animales. Ngam ko na dapat man is the highest form of animal in the world. Kung ka di dayay. So na pamati da kiso ngam subyanan tayo dayay. Di narigat apo nga ramiden iso dadya pa nagbalbali no maminsan no dati ka nga talaga nga saan nga na po kung baba sa among akseptaren iti nagbasulam sa among akseptaren na polos you are always right kasjay do di mang gide kas kala dati nalaing nga mang katawa ti maysa nga tawo da anti-mistake ngam di mumut ammo ti tabagim kat katawa ma ibabay mo pa di tao kasjay kusla kala datay ikatawam ta sikat ibigbigan da at dagadi si kakadi may sa kakadi akasta wera dilos buenos apo anya no iso kasaparan na iso ti kabalan na da kayo kidi kasta ti pakitam kengkwana aglaing kamo uno puyot
Ajay, idinto na di may sa humble, nga tirasom mo gayam jay failure na duma, ado iti paka-arami din na, ado na iti bambanag, uno saan, adda pa iti rik-riknaan na nga problema iti salunat. Kasta apo deta, iso nga saan tayo nga makita na iti backgrounds na nga aramidan, nga basta ti judgment tayo latan, insigida, nga data, big mistake ko na ta, is the best. Ano yung kata sa una niya? Big mistake is the best. Is the best nga isunod i-downgrading mo. Isunod, dahil ti ebidensya, dahil mistakes na ti ebidensya, isuto ka pintasan. Apo nga ebidensya, nga mga downgrade, dahil may isang tao. O di ka di. Dahil ti naibalikas tayo ti maysa, kada iti adda iti publiko Nga saan ta nga mag-gets na meaning da, anya gamin ti kahit mo sa mga mistake is the best. Isut ti kang runaan. Di nagtarayanda, isut ti nakang na iti gimong. Ngam saan, mistake is the best. Evidence para iti may isa nga maker nga i-down i-fall down mo isuna kasjay. Ayan. Alakad niya nga ro, dagkagasla ti biyag tayo apo, dito lubong ni parparmana. So, dahil ko natin dyan punto kami tatay na di narigat apo nga balbaliwan no da kwartam ko nalakam nga baliwan ita pagtangang material apo da jay. Di ba? Material apo da jay tinalaka apo nga aramidan. Ngem da jay ugali nga da jay naisisigon akat narigat nga aramidan. No ugali may tintre ada ti pangpangas na, ada ti puypuyot na ay narigat mo apo nga ikatan na ta. Taad ti beses tayo, pagibasaran tayo, ti may sa apo nga individual. Lumakayen, apadakon, ngamsan hang kami, padat ugali, ngem kas jalat tapo, iti ugali na. Adda ka di ta karubayo. Adda ka di ta karubayo. Oy, mapantay mo iti sa letter B, iti side B. Dahil talaga nga na espirituan ti arabid na kenti konsensyana. Dahil apo ti numaminsan, saan tayo nga pampansinin? Mapansin mo no kinumbidar na ka, mapansin mo no rinagalwan na ka, ngam after which niya, after 2 days, awanan. Santo pala nga kompleto apo. Dahil inpadawat no kanyam ka, entry na tamnay, isunto pala ang apo iti nakitam. Nagtamnay mo na dyan tinan, dila nagbaening ng tad, uy, kanya na po skultaro pa mong kakonsensya mo na kasayay. Iso pa yan, apo tinakabasol, nakaw, Diyos ko day. Ay, apo niya, gamin da gato'y tanawagan tayo, apo, datay ko na akong, ti punto pa'y apo dati programa to kaya na tanawagan, dagiti kakasta ka bambanag, tabarbareng apo no, agbaling, 20% laganan kadagiti addaan iti imot. Dagiti talugading nga kasta nga pambanag. Uy, talugading. Talugading na. Ti talugading kiko talugading iti kinaimbaga. Uy na. Adda pa iti talugading iti kinarasaw. Uy, mamati kayo. Talugading na data. Anya ti talugading na data. Uy, ti talugading na data kita managbulog din nanto isubli. Managbulog saan nanto isubli. Kas jay apo, anya pa iti mabalin yung mga text data. Dito ay 0916, 0967-647-4753. Taykan man ti question na. Iti panakakurhir na, no pudno na jay. Dahil tinapintas apo, nga ipalaon tayo, ito dati programa tayo nga tiran pas tanawag ta, sakop na ngamin tayo ta. Dagiti damdamag, kaya dagiti pa yung masuhestyon, kaya dagiti makondidar ka kilo tarabi na, o karaman di jayen. Dahil ta apo ti paset tayo apo dito programa tayo. Datay kunakon, the best mistake, ti turungan na dajay, kagrunaan data mistake isuti, bigbigan da nga, ma-downgrade, dajay may isa nga nagkamali, wano maker, tano maker kakuha nga perfect kasi jay. Dahil apo iti turong na. Lakat sa palo ka ba? Tamanggagbat apo dagiti nakanggag tatay ti may nga manipon iti may nga individual. Kat dahil tati impayan dati panang garak-gak. Antay nga muna nakapkapoy palang dajay. Nakapkapoy nga dajay binigbig dati mistake na.
Dahil apo ti ayan na agbalbali ti maysa nga kitaan tanawagan na ti programa tayo. Panagbalbali iso dayjay agbalbali pa ita lumalaing nga maysa nga karpentero, lumalaing nga maysa nga driver, lumalaing nga maysa nga anya nga dagitay agserbi ti barangay, dagitay public servants nga servant nga makungkuna. Kasta apo iti ayan na dayjay. Ta sapay tadadyan na pito lang aldawan, Christmas taon. Sa bagay no, ito no 25, sakto ang balbaliw. Sakto ang bayad ti utang ko. Anda yun, makabayad ka pa kanayo. O isunto ti kastusan, dahil tangan to no Christmas celebration. So, naduma-duma na kita talaga nga napunta mong gatagan pa, danto niti panag-celebraro. Ayan, 50 minutos, kalpasan iti uno alas 4 eksakto. So, byan ang dagito, kalpasan pa, dagito yung palagi pa. Kakailyak dito'y galimuyot. Abersahin kayo iti daytoy nga Pasko. Agyamanak iti patinayon na panagmaymaysa tayo, panagdadanggay ken panagiinayat tayo. Amang itumda iti panagrangay tayo amin. Karkararag kumet itagtultuloy nga bendisyon, iti tunggal pagtaingan, tapno marikna tayo ikinaragsak iti tumunggal maysa. Naragsak a Pasko kinagasat at tawen 2026 tayo amin. Ito'y anak kinkapsatyo, Mayor Jesse Balingsat. Guyot, galimuyot. Let's wander Tarlac and Bataan. In Capas, you'll find a 54-hectare memorial park, which used to be the site of a prison camp that incarcerated thousands. Today, it stands to honor the fallen. This marks the start of the 97-kilometer march that went on for 7 days. After the war, reparations were made, and this bell tower stands to symbolize the reconciliation between the two countries. At Mount Samat, you'll find the Shrine of Valor, the scene of the final stronghold, honoring the gallantry of Filipino and American soldiers. Walk the pages of history in historical Bataan and Tarlac, or go find another adventure. Umuna-unay, mangkablaw ka kada kayo amin ti Merry Christmas and a Happy New Year. Gagayem, kakabsat, ken kakapamilya iti Candon City. Kayat ko ited kanyayo apo iti nabara na Paskwa. Laglagupin tayo iti napudno na kay panan na giving sharing ken mangiparit na iti thank you iti pamilya tayo. Agyaman ak unay kada kayo toy puso ken ritna. Makimay-maysa kada kayo iti daytoy na selebrasyon iti birth of our Lord Jesus Christ, our Lord, Savior, and King. Agyaman ak unay, Dios agnina kada kayo amin. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dalatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan nga full blast the implementation dati panakabangon ti community airport ti Candon City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation.
To all my kaprobinsyaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman kada kayo amin kaprobinsyaan ken Dios ti agngina. Yabrasak man ti naragsak kinapnuan ayat akablao ko. Nagasat a Paskwa ken naragsak abaro atawen. Sapay kumata ti mensahe ti Apo isu kumati adda amang tarabay kada tayo. Tapno iti kasta mariknakin may parikna tayo ti ragsak kinayat. Iti tunggal maysa. Agari kumati kapya ken nagtultuloy kumati salunat para iti bagi tayo ken iti pamilya tayo. Toy kumabkablao kada kayo. Vice Mayor Colapu R. Trinidad.
Guyod Galimuyod. Tirad Pas, Tanawag. Okay, ayan. Ti agtya time check tayo pa niya. Siya minuto sa po kalpasan ti alas 4. Nakasikawil manan. Ti pagurasan tayo. Karamang kang nakasikawil. Meaning to say, nairogim pala ang alas 12. Di trabahong naiwakas mon. Daytan sakbay ti alas 4. Wow, ha? Agpapainanan ni Mr. Junior. Kasi jay apo data. Di ba? Man amang ko na yun, talagang no naridam timay sa nga tao, amo na sakbayan dagiti bambanag, dahil basaparan ng arabidan kita, datan. Kasya data. Kita antay man na po, kadagitay, oy, kumusta amin nga barangay official, barangay kiniski official, dahil naarabid apo nga Christmas program da, iti narabid mismo dito'y City Arena, Barangay Bagani Campo, Candon City, Lucosor. Idi December 16 apo niya. Dahita no sa din no nga inatindaran tayo tanangala tayo apo na in-updates tayo lang kalagitay napipindas apo nga programa, makarayaw, ragragsak apo data, ket napanagnikan tayo, ya. Amin nga barangay official sadyay napanta karaman ditan na po dagitay naganan ti SK official oin nagajay dagitin ka kastabatan nagitay appointed so di secretary kanu wenno ni treasurer kastabat iti biang ti Sanggunyang Kabataan. Nagita tayo apo dagitay manipo di tirogi nga ditan apo nga naramid dagitay parlor games nga insayang kat apo dagitay nalalaing nga nangigayad dagitay paayam. Uy, kitain nyo man niya dagitay nakasdi nga klase nga ayam nagtaod apo iti talento dagitay na committee ti games di ba? Adda ka dita nga datay inusuban nakarila apo dagitay side A kan side B nga numano dagitay aming nga barangay treasurer wano ti sekretaris nga napandajilin niya at dati may isa nga suot da apo nga numano ti bilang dagitay letter A nga linya agpares da dagitay bilang ti may kadwa nga linya. No kumasa nga polo, kuno 15 namin is equivalent to total na 30 nga individual. From the start, itisango niya, isuot na dahil lupo, and then oksubon dan tubo lang, dahil next king ko na, isuot ng tubod lang, sa ng tubod lang oksuban, aging gan apo di maudi, nga nakatakdra sa jelikot, kastabot lang, apo nga ang sublin tubod lang, dahil nga lupok nga may susot, aging gana to dyan nag-start na dyan starting line. Dahil umuna apo nakaisuot kan na udi, nga mangikat iso apo iti nangabak. Alakat tuladin nyo mo dyan. Dahil suntugot apo taramidin nyo dahil barbarangay yun, dahil kabayanan ti Christmas program yaw. Kaya makaidulot apo dahil tiragsak, dahil iti umatindar. Kasta apo ti kwa, then anya pa dahil dyan. Tagamin na dyan teknik niya, mangipakita apo gayam na dyan, no siyak lang mang pampanunod, na dyan estelo na dyan, day, insuot nam, inarabid to na dyan, umuna nakasot, then sinango na dyan, next kang kwa na, sinango na din tumulong-tubong nga manguksob, dyan next kung isuot ng tubo lang, kasi aging gana dyan last nga individual nga karaman iti na dyan nga linya, agsublin to na dyan, kaya dahil to maodi apo, wano dyan umunan to nga makaksuto lang dahil iti second round nan, so dahil itong ti winner. Kaya dahil ko nakita siya, nangal-alaan na nga nangal-alaan na dahil nga teknik niya, nga pinanpanunot, no saan ka talentado, iti data, nga naking committee ti game, awan iti talagang mayroar mo. Kasi dahil, anya pa dagiti daduma nga narabid panunot man dagiti daduma nga narabid ato dagiti narabid po nga
pagkakitaan apo ti kinatalinto. Uy, anda pa gayam, dayay nakalinya mutlaan. Oh, padasin nyo apo ng uno, aramidin nyo ka din, ita baranggayo. Dayay pagtutuunin nyo nga banag, nga numanon to dayay pagtutuunin nyo, kita sayon tubot lang ikaten. Nya ikaten dahi ta, ha? Akan no sa nga polo diyag tutuong ko mga natin nalaka nga mabunga kiwa. Nung natin nagtumanan, ulitin tumanan nga dayay pagtutuunan. Duwa taglaban dayay. Duwa taglaban. Kitayo apo, ti kasjagayam ti pakakitaang nga talaga, tinakita ka para kanyak. Dayay natanang apo ken sa ang nervyoso ti ima na, nga mga rabi di mampatwang tutuon dagay mambanag, talaga nga isu ti nalaing niya. Kaya nasawan, sa ang nervyos, o mabali mo ko na, nay, tigayam wagas si tinata ka, masapul nga sika sa ang tigtagargar ti mana. Nakarelax ka nga makisalisar ti kakasta. Tapno napimpit na sa jay determinasyon, awan ang kati nervos, kat barabi do jay style mo. Idinto na jay nervyos, nakaw, ulit-ulitan na ito, natuang tumanan. Ulitan na tumanan ng pagtutunan, niya karo kag tigtagargar ka mana. Dajay timing na pang padaras kay lalo pa kay isu iti datay mangburak mo dajay alignment dajay ipatak na mo pagtutunan nga banag. Tas jay apo dajay then anya pa dajay nakita tayo apo tuladin nyo apo dajay may kadwak kasi pagtutunan din yung abanag dajay ket dumatin ulitin to manan paginggan ang maituon mo amin then kalaskasen to la nga ikaten madi po dajay panaka tuon na kasjay number of participants ito jay oras sa ngapulo kasjay musin nun to jay napaspas akay suti mga bak di ba dagiti ko na akong talents laang naggapo iti nawuret apo nga pampanunot manipod iti nakim na committee iti sport game then anya pa datay kalugong apo nay tati kalugong may parabaw apo ti bukot. No, kasanong iparabaw mo ti bukot? Adda ka di talina. Awan, ti talina apo. Ti maarabid iti dayay, ti narabid da, isu dayay panagrukob, dayay participants nga maysa, and then iparabaw dayay lupot, sa tanto agdipa nga magna, nga mapamangrekos dayay linya, mapamangrekos dayay nagatan dayay kaatig duna, adda kami dayay madanon na tiyatig dekat daday kabel di nga rekusen na nga pagwiltaan no nagtinang daday kalugong di boko nakaw ag-start to ba nang didang rugyanan na kasta ginga nga may kuha na ti final no total lap na wano total nga panagrekos na then next to banan ti sumarunaw no manon to ti bilang dagdi adda ti dayay kaya nisuda ti muna mga magna adda na dyan nakita ka, na dyan may isang participants iti na dyan. Dahil duwa nga panaglaban, dahil kaparangot na, kat napaspas apo nga nang na. Kit iso na inayad na. Yun ang tinatawag apo nga, slow but sure. Idinto nga na dyan napaspas, nadanon na dyan, nakaw, natinag, di dyan kakalugong manipur di buko na, nagsublima na rin. Idinto na dyan agin inayad, slow but sure di pa nagrukob na nga naganan datay inukrad na dagiti both hands na kat dagiti inyampayag na nakaukrad apo data nga nakarukob nga adda dagiti kalugong di likodan na di bukod na idin to dagiti may side din na idin nga nganin makadanunem dagiti nagsubli kaparagat na nga dagiti kalaban na kat napaspas kas jay matlaang iti napasabak kay kuana gapo takamakamakamon na dajay mangabot dajay kasi natin nagmanan aging ganan apo nga naka-finish line dajay kaparangot na kasya po aging ganan nga dajay sa nga pulo nga participants ti side A okay so dati nangabak dagita po dagiti daddo mga nakita tayo isu nga tiragragsak niya adda dajay naarabi din nga dagitay raffles nga mabunutan tagaming no napangka imatindar iti dajay daji attendance sheet iti pangalandan no maanya ti number mo iti dajay isuntubutan no isu ti mabunot si kanto iti mangabak di cash prize wono dagitay utensils dagitay gadgets kasjay above all apo naragsak ti nagbalin nga Santa Claus awan sa bali apo ni Honorable Eric D. Singson ti
City Mayor iti Candon City, Ilocosur, nga binayabayan na po da City Vice Mayor, Attorney Cristel Singson, dagiti kompleto, dagiti sanggunyang panglotso members, oy, amin, iso da po kat karamang nga nagipagragragsak kat dagiti contest, nga panag-inarabid da nga nagserbi, nga nang parayaw, dagiti adda sa jay, apo, iso da jay, panang ibalikas ti talo nga wars nga makatikaw no kasta apo nga balbaliksam. Yan, kasta apo dajay, dagiti nakadanon sa jay, agad barikulyo mutan, dajay na arabit nga, karamang kayo naragsak. Okay, 20 minutos, kalpasan talas 4, ado pa'y kalpasan, dagito nga palagip. Iti daytoy nga isasangbay iti Paskwa, iti dawat kin kararag ko, iti ama tayo sa dilangit, ket pada-pada kuma nga iti salunat, karadkad, ken kastamat nagtultuloy nga pamindisyon, iso kumati adda nga ipaina ti sa tunggal may sa kada tayo. Kada kayo ay kakailyak sina San Emilio. Ket sapay kumata, pada-pada tako amin ay nasalunat, as inta ko pa nang silibrar iti panakayenak ni Apo Jesus. Diyos unay ti agina, ket matagot-tagot ako amin, nakyang o, nan ilit ako ay San Emilio. Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries from the 38 barangays apo nga identified. Na ito ay may tata rigete barangay pagpatrol iti barangay Tanod karigiti barangay kan kasama na katulungan ti barangay karigiti kasapulan da o darigiti masaksakit kan da dumapay nga pakasapulan ti barangay datoy nga nayon yay multicab nga naiwaras pay kada. Kasapulan daw na datoy ta nalawa ngamin ti barangay kada rigat damat nga gikot no awan ti lugan da. Manipot, tinagan ti LGU officials and employees, ken ti pamilya. Kablawang kayo ti aming nga kakailyak. Iili tayo nga banayoyo, pinaragsak nga Paskwa, kinagasat abarwatawen tayo amin. Ado a version winno kay papanan ti Paskwa, itunggal maysa. Ti kay papanan ti Paskwa, para kanyak, amin nga intay aramiden, ket intay latay lagip tinagan ni Apo Diyos. Tapno ti intay aramiden ket mayan nato ti inna pagayatan. Toy anak ken kabsatyo nga kumapkablaaw. Toy napudno ngang serbi kada kayo. Public servant Alex Gal. Init? Umuulan na naman? Init? Umuulan na naman? Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo.
ta, kakailyak ti Ilia Santa Lucia, adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna, gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisan kayo tapno makipagrambak, kadagiti adu apasken na ininaw mi tapno nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia, a patron tayo. May kadwa, iso daytoy ti kagasatan ng aldaw tayo, a Kristiyano. Ti aldaw apan nakasubbot kadagiti basbasol tayo. Babaen ni Apo tayo na Iso Kristo. Gapu iti ayat na nasubbot tayo. Daytoy nga rod ti kangangaydan nga aldaw gapu ti panakaypasngay ni Iso Kristo. Babaen kani Santa Maria nga ina tayo. Nasudi a panagayat. Kablawan kayo nga rod. Tunggal maysa kaduak ti pamilya. Manipod iti puso mi naragsak a Paskwa kinagasat atawen 2026 tayo amin. Ranyag Santa Lucia, Bagyong Serbisyo. Tiradpas, Tanawag. Tiradpas, Tanawag. Tiradpas, Tanawag. Tiradpas, Tanawag. Tiradpas, Tanawag. Tiradpas, Tanawag. Tiradpas. Ayan. Mayat ti bilbelo no kaste ti mapampanunot ka ti masakbayan da kayo. I-relikman dato yung adda nga kapampanutan. Di adda mo nga mariklik nakikwa. No padasag samot tag-sakripisyo niya. Tatotal maminsan matlaang iti makatawan. Na makiunosyak ti mangawis. Dagitay matana
bangawis ti padak nga tao kuna ka tano padak ka tao kuna awan pa ti definite awan pa ti specific basta ti tao nga kagamulmulalam dati kadya kadagatan ti kadkadwang kinanayon sakripisyo kuna dati tano maarabid mo data o kas pagargansyak tano maarabid mo taplanong data naragsak ka nasa parak maggayam dato'y kita awan iti naganan latay haang rason kanyak hangadagseng kanyak dagiadda ti nasa parak ket isu at lagati lintuad nga naarabid o ita kayo anyamod dagiti bambanag apo nga nakaplano nga data ket definite wano talaga nga patyem nga maarabid mo kasla di muna nga narami ko dadya ko kasla mayata dadya ngam dadya ko na personal mo nga ramiden sika laeng nga datay makimplano dadya dagita apo ti adda dati patangan tayo nga irorar alata po dati programa tayo nga seknan iti daytoy panang celebrar tayo ti Pasko kem iti panang datay panang lasod tayo iti baro nga tawen. Basapol nga prepared ni Juan de la Cruz. Dayay. Kasjay. Ngayon madandama man lang yan. Nayunan tayo to. Kita antay man apo dagatay ko dagatay man nalon. O anyo kung kuna po nga handa kay malaglagipin. Handa kay malaglagi dati programa tayo. Aman matantan nawagan nalata po dagatay agricultural activities nga pantayo aramiden. Dahito man, tikinaanos di maysa nga dagatay agtabako. Dagatay tobacco growers, uno farmers tiket ko sawan. Nga malaglagip iti way back in 1998 kasjay, uno 1980s. Nga pampanunutom may panggap iti that time. Dahil may sagag dalalos apo iti bunubon na ti tabako. Amoyo latan natin no dalosam apo dahil manok nya sakbay nga warawaraem ti bagina. Ikatem amin dahil anya nga makitam di buok na. Karaman ditan dahil do nang uno dati buok na. Dahil buok na kasi buok na. Ikatem amin dahil. Aging nga nga makitam ti klaro na kasta apo ti kayarigan na dayay agdaldalos iti bunubon iti tabako. Basta ni daka kablawan tay man ni manong naganan ni manong gadinggan Rumi gadinggan gani manong isyu dagiti apo ti naanos nga manipod pwede talaga nga naanos na po na datay naibtor kan dahil napigsat determinasyon da nga mang suporta po ti industriya apo iti tabako. Hello, kada kayo, kastabot na po kadaytay kaparehas na dati natakamak ko nga kaanos nga agingga na di manipod iti agingga na tata ket still nga isu apo ti aramidin da. No may panggabag ka na kitay cultivation tayo kwa. At dan na kitayin nakaaradon apo nga imununan nga sakbayan ta data Gamin narigat data. No may tungtungkwan niya, no may tungtungkwan data panangaradom data plantation mo ti tabako. Problemam ton data. Tanarigat mong ipursar data makina. Tadi nanto ka waraan pugsa-pugsaten nanto data ket din naganan data kadena na. No ipursar mong natangken dajay daga iti pagmulaam iti tabako. Anya nga ti masapol data. Masapol apo nga sakbayam. Oy, dati kalalay na no entry sa nga kumtat data sakam no apamudap oran. Amo mapamudap oran data dajay kaya mga radwan ha. Day, may dato gram. Ngam no dati entry kumtat sa mga porosar o dajay tatanti another nga paggasto amon. Paggasto ni manalo na no kasa apay ngamin. Anang amarado data no saan apo nga mapadamagan uno mabisibisan ti kalalayan na ngamang palo nang iti data kataga. Tapno ti kasta ka AC nga bungkwalan dagi tadem iti traktor uno
farm tractor. Dahil ta napadpadasan tayo mo't apo data sakbay idi nga indiso tayo iti data panagmulaan gapo iti tabako gapo iti problema nga kurang apo iti manpower. Dayay so kadwa natatada gayay dahil ti talaga rason no apay nga insardeng da ta kurang kano apo iti talaga nga katulungan da iti panag harvest mo aging gana iti panag maapit to datan panagtutukan ng runa data ta talagang natrabaho apo data ngem expectar latan na po dagitay dati nga agmulmulan ta adda meten tinadadaan nga sangwanda ilipas kas kumay ti dati panang parnway dati sungrod hanggang nga mabaling agmulat ti tabako nawan ti namnama po nga usaring nga pagsungrod iti dati tobacco flock curing burn wano pugon di ba at dati nagkitak na yan nga talagang apo nga as in nga napumpunan, nakarilan, may ti panakadami na, naganang panakayurnos na, iti abay, iti dati pugon no tobacco flock curing burn. Di Gadya family. Dahil nakita ka, nga, iti napananagaso. Dahil dayawak man, talaga nga alerto, talaga nga nasakbay ko na kay. Handa pala ang nakapagmulong adatan, nga nakalatangan, nagiti usaran, oy, saan mo dahil saan? Ngawang pala ang iti preparasyon na. Nga nagpatingga pala ang dahil piksa ti pakinakam. Inton na danon, nakaw. At dagayam ang gaputasan ng insisigods, gaputasan na sinakbayan. Nagbalinan na po nga problema na. Dahil takagaraw na, natan. Hindi ko mapay nga naraming mula kay. Nagtungtung ko kamay. Naitataka dagayam ang ti nangiyawatan na yun nakingkuha na yung bakil nga mangpuka na. No namnamakbog amin hindi. Nakasiti ko na. Oo, nakasjay. Ti karon na deta kwa makasapol mo dagi tao. Makasapol mo ti gaston na isu ka kapilitan. Nga dagi adan nga nakaykuan na tatibo mo asikaswen. Tatapay sikan iti naawanan. Wen, dapat ti maysa. At dapat ti maysa data. Kasa doon, oren na daang ang kadagito yan. No, dahil pagmula ang nalakabang nga maabdukan iti danom, problema. Anya ti solusyon na. Ako na ni Mr. X, di aramidek ki dati, nga double loading, igapok ti pagsibog ko, di jay, at adayo, no sa deno nga, sagana iti ubog ko na namay. Ano mabalik mo na jay, nga anya ti additional na danyang expenses. Ti expenditure mo apo di jay, nakita, kanayunan na iti osaram nga fuel, gasolina, unokrodo, na pangpaandar mo, dahil double states nga water pump o dayay. So kung nagado niya, nagado talaga tinupampanunot mo no awampay experience mo iti data no pampanunot mo insigida nga surrender kan. Insigida nga irukmamon ngem. Gaputa na tinebo na po, gaputa tinamnamaan da pa dagiti nga agmulmulat iti tabako ket dayay tulong manipod iti gobyerno. At naganan ta kinagpaiswaran na ka adan sama nun nagday nai-advance pa nga kadakwada nga naited niya nga libre ala kaya talaga nga kasta po tanaragsak kayo lata nga mampatebker apo iti talaga nga datay pigsayo apo ang trabaho iti data ta gamin saan na tayo nga baybayan na po iti gobyerno ti LGU nang runa po dito Ciudad Acandon under the leadership ni Honorable City Mayor Eric D. Singson kasta po. So kapuna nga anos lata po anya pay dagiti daduma nay dahil tamalangan na po ta agmulmulo ti tabako ti kukuha ti dakamata mo kunan sama dagiti dumdum nga kastamot lang nga po dagiti agmulmulo iti mais money at damot lang tatanawagan na tayo lang po ito gobyerno. Nang runan to na po datan nun harvest yun to dataman mais. Kaya dataman segnan to na po datay commercial commercial processed panakay proseson to niti datoy commercial na. Dati panakay lakon to datan to niti ayan na. An apo latang mabaybayan dagitoy. Nakit kita lata po ito gobyerno, iti marketing na, may panggap po, ti bulang man kastamot ti mais.
Ya, kasjay, oy. Ang pag-iso niya ni Tobacco Farmers kat dapat timulan ng mani, kastabat ni Timais, aman, ang pag-iso na ita, tagamin di mula ng mais kay sunto na ita apo, iti, dati usaran ng tumutan nga, pagtarakan iti dingwen. Dahil ita apo, ya? Okay karo di sakbay apo, ya? Kalpasan pa dagiti sa magpamunaman palagip. Sa tayo apo ti mao di nga bansada kalpasan apo dagitoy pay nga palagip. Tirad Pas, Tanawag. Ti Espiritu ti Paskwa at dako mga kadatayo. Agyaman tayo ti apo nga iso ti poon ken gapo ti Paskwa tayo. Ngem iti baet tin tayo panangrambak iti naisang sangayan nga aldaw tayo Kristiyano. Laglagipon tayo mat ti salunat tayo. Taday to ya panawen ti ado ti cake, arak, karne, ken dumapay. Ano masobraan tayo ket mangipaay ti parikot iti bagi tayo. Aywanan tayo ti salunat tayo. Ta naragragsak met laeng no kaden na tayo ti pamilya tayo. Kaduak ni Claire nga sawak, ken dagiti anak mi. Kablawang kayo iti tunggal maysa. Merry Christmas and a healthier New Year kadatay amin. Simple pleasures are made special too. Let's wander Baguio's Evergreen Parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Ipaay ko di nabara kablao ko, iti daytoy a Paskwa, sa probinsya ak ditoy Ilocos. Sapay ko mga ti baet, iti paspasamak, iti a tiyempo, sa grapen tayo, ti bendisyon. Ken iti kinaragsak, ti panangrambak tayo, ti kapitasan, a selebrasyon tayo a Kristiyano. Manipod iti pamilya, naragsak a Paskwa, ken nagasat a barutawen tayo amin. Kaya anak ken kapsat yo, bukal boy Hernelia, giyaman ako na ito. Original asawa tayo ako Ket dayjay maited kanyada ket bilang na po dayjay kasla na trabahuan dati 10 days nga minimum wage. So dayjay ti maawat da so makatulong maten iti kasapulan dati balay da.
Nagado nga kakao, fruits. Nga maperper dita, awa mo tagaramid. Ito tanti naramid ko, magpaaramid at kadambak ko ito hindi nga aramid nga may isa. Una na nagyay tablayan. Habang nagpaparamid at adalit mo at yay, pampamayan na. Ay, awanti, dati ko pa organic sir, awanti na ilalo na no preservatives added kung na yay. How to cook kada yay, pagmalinam nga chocolate. Maminsan ang sarwap ko 9 kilos. And then, DJ 9 kilos, 4 days. Less than 200 rules. Nututubo maka-ison at katulungat ti unig ti pamilya ko, makatulong dito yung para kanyak sir napinta sa launay. Sa nalagaan mo, ngamin ta, kayang-kaya mo ito, so makunak ito siya. Dati tableya sir, ready to eat. Ipangan mo tin na po yun na niya. Natibig-big aramidam nga chocolate drink. Slakapen. Naimas nakirad ka sir. Wala tatek ka kasi. Kasi agam kamakam ka kasi matitao nga gumayagala diyan ko nga ma-aramid de ipang ko dyan. Aging gana ti kabaelak sir, hanggang surrender. Ngayon, dagi anak ko, isa ti treatment na sumaruno. May pakaamo na siya at ti produkto tayo nga kakao dito ay Salcedo. Inrugig ini 2018 katanya kwartana ang mamanay. Tamasa lang inrugig suma inrugig ini 2018. Di sumublat ni Christine di 2019. Ituloy mo na ito ay pararangkay na aglasat iti Burgos na mapanti bitlida kaya nangyayari tumapay nga ili tanaw ti kastan at dan lumasatan ng ibang tao kada gito'y maili at dati ng parna tidaya. So makasin na mo Diyos, ituloy na nga ng putuan, nalpas ako kay ito'y rangkay ng tayo ilusita at tamaragaw. Tata, may da nakita da nga kabarbaro, ada pa yung aircon dagat. Pag tiya man alawnay, napansin da ito'y nga gymnasium Mitila Burgos, ket sapay kumatan. At tanto pa'y kurang na ito'y sinanama ka po ngagpatulong to kentuhan na nga maddanto manan da ito'y basketball court may tinapinpinta sa to. Commitment ni ako at tinulong kami lata with Mayor Boyd, Vice Mayor Rio. Da aming programa, projects na mayat para ti ili nga Burgos at tinulong kami lata. Awan ti kontra support kami aming projects na mabalin na may pan dito yung Burgos.
Tirad Pas, Tanawag. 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 Kagsipot ni yawanan tinabati pa yung oras tayo. Agdadangkay tayong tumanan iti intuno bigat. Iti subat lang nga pong gundaway, 1 oras. Sapay ko ba po, tan nakay paay, apo, nagitay nailanad tayo, nabambanag nga nang kirin, basit iti rikna, tito mong kalmaysan. Mani po na po ti DCTP 690 Radio Terpas, kadwa ka po pumakada sa dyan, dagta ni pero well lang, manipod ti tibiyang ti DCTP Digital TV kan YouTube. Dabarita ni partner Juanito Vicencio. To'y numutibiyang akong kuna. Giyaman na ka po ti anos yun ang tarabay. Nick Baruga, babay na po. Yabrasak man ti naraksak ken napnuan ayat akablaaw ko iti daytoy a Paskwa. Sapay kuma ta ti mensahe ti apo tayo nga ni Jesus. Iso kuma ti adda nga mangtignay kada tayo tapno iti kasta. Maiparik na tayo met ti ayat ti tunggal maysa. Agari kuma kada tayo ti kapya ken agtultuloy kuma ti salunat para iti bagbagi tayo ken pamilya tayo. Manipod, pamilya ken kakailyak ti ili anarbakan. Toy kumapkablao kada kayo. Mayor Edna Cabalo Sanidad, agyaman akunay. God bless us all. Narbakan na isang sangayan.